Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang makaid na ni Dr. Alejandro? Gaputa kayat na nga awagan ni Madam Socorro. Inawagan na nga rod daytoy, kat ditaan amuan na, apirmiti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Napan nga rod daytoy adagos iti balay ni Madam Socorro. Kat impan na adagos iti ospital. Nagdesisyon nga rod ti doktor, nga apaman ang makaruwar iti ospital ni Madam Socorro, kat iawid na iti balay na. Tapno maasikaso na anaimbag. Papagayam, denggan tituloy teseriya tayo itaalawas anapauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kuna ti doktor, ang mabalinan arumwar ni Socorro di ospitalin ton bigat. Kayat ko aditi balay ti pagnaadan na. Iti kasta, maasikaso anaimbag. Ay, nasayaat mo't no kasta, sir. Gaputawan mo't sa bali akadwa na ijebalay na. Kayat ko asul nitam dagiti nagkurangak iti asawak manang. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno agimbag lang ni Socorro. Sayang. No si bibiyag kumati anak mi. Sigurado ang naragsak kumamat ita. Gaputa inutin ang mabukel ti pamilya mi. Oh. Apay akastamat ti panangkitam kanyak manang. Anda ka dinapatag ngay bagam? Kwa, sir. Ay, awan. Ay, awan ti ibagak. Ay, maragsakan unay para ka na kayo kan ni Madam Socorro. Gapaw ta inutan ang maurnos ti estado yung nga agasawa. Nadalo sa akon to'y silid ni Madam Socorro. Naikabil ko matan ti bedsheet iti kama na. Ay, kayat ko nga ibaga ti kinapudno. Maipapan iti anak daken ni Sir Alejandro. Iso nalaang tamaamakak. Gaputa amangan no ipagarup da akinidnap ko ti anak da. Nga iso ni Ariel. Diyos ko, ikanak kuma iti kirad amang ipudno iti amin. Nuan niya at talaga tinapasamak kan ni Ariel, idi maladaga pa'y laeng. Kano kasano, anaipan iti puder ko. Jenna, friend, nagalisto ti panaglabas ti aldawan niya. Kasla kaano lang idinangrugi ti internship ta dito SPED Center. Ita, umadanin amalpas ti panagpractice teaching ta. Talaga nagalisto, friend. Iso na lang, tadyak amon o niya ti mariknak ita. Maragsa ka na, gapo ta umadanin ti panagturpos ta. Malidayanak mat, gapo iti kasasad ita ni Madam Socorro. Ay, adagayam na dagsan asakit ni Madam Socorro. Ngam saan la amadlaw, takanayon mo't anasaran tano kas di nga agkakadwa tayo. Sigun iti teacher anang substitute kan kwa na. Nabayag kanon amarikrik na di Madam ti kanayon a panagsakit ti ulo na. Iso na lang ta binaybayan na. Kan nakunanapay kano, ano bilang tamaadaan iti sakit? Saanan nga agpaagas? Gaputawan matan ti makagapo nga agpaagas pay. Ay, unay matgaya man ti sasaadon ni Madam Socorro. Iso siguro akas di ti trato na kadagiti estudyante na. Tapno mapunas laang tiliday amarikrik na na. Kastamot tan ti iliw na, itinagawanan nga anak na. Apay adito'y balay yu tinangyagam kanyak, Alejandro. Adamot balay ko apag naudak. May mayat no dito'y kan balay ngagnaed. Iti kasta, masikaso ka anaimbag. Ken maipaay amin na kasapulan. Socorro. Amok, ano ti basol ko ken ka? Kada kayo, iti anak ta. Kayat ko tagsubli idi kada kayo. Iso na lang tapinang taandak na mamaken papa.
Nga awan kano ti matawid ko kadagiti sanikwada no sikat ti pilyak. Oh. Kaya't daidi nga agfailag iti annulment. Iti kasta. Maikalay sakon ti babae akayat da para kanyak. Ngam jak imanugot iti dayta abanag. Gaputa ay ayatan ka. Iso ang ngaramid day ti pamuspusan. Tapno agsinatalaang. Kat day tiyay. Nagden na kami kani Miranda. Ti babae akayat da nga ikalay sakuma. Sa dinong arod itante ayan ni Miranda. Adan di Amerika. Nabayagan na nagsina kami. Sapay kumatay kan nakiti gundaway. Tapno masulnitak nagiti nagkurangak ken ka kas asawa. Ikarik. Saan tan ngagsina Apolos, Socorro. Lola, mabalin ko ka di asarungkaran ni Madam Socorro, enton malpas ti klase. Ay katuwan apok. Urayan nakto nga ron ije pagadalan yaw. Taagdiretso tanto ije balay da Dr. Alejandro. Sige, Lola. Manula ang alawas asan ko ang nakadwan ni Madam. Mailiwakon kan kwa na. Ipakitak to kan kwa na ti scores ko iti kalkalpas nga exam. Sigurado ang maragsakan dayjay. Gaputan na ipasak amin dagiti exam ko. Apok, sapay lakuma. Taintundong tang ti aldaw. Di nakto ko magurguraan. Ang amnuguraan nakman bilang. Sapay kuma tamapakawan nakto. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Lola? Apay kumangay aguraan kayo. Awan mo ti amok abasol yu kanyak. Basta, apok. Pakawanan na kuma. Igaputa dakkel ti basol ko ken ka. Kastoy gayam ti agusar iti computer. Nagmayat. Al-alis to ti pa nag-take note kadagiti lessons tayo. Wen nga rod, kan mabalin tayo pa'y abasahan dagiti lessons tayo. Gaputaddan ti soft copy nga isisend dagiti teachers tayo iti regular class. Nasayaat mo, tanala kayo ang nasurusuro ti ag computer. Alis tuyo pa'y ang na-memorize ti pa nag-type iti keyboard. Nalaing kayo ngamin nga gisuro kan ni Madam Jenna, Madam Marie. Iso ang nasurutan mi adagos. Aday ta ka manan, Andrea. Pasablugan na kami manan. Pudno timbaga ni Andrea, madam. Nalaing kayo nga gisuro. Iso nga daadapay nga agagit kami nga giskwela. Tapno agbalin kami tumot ang maestro kan maestra akas kada kayo. Kumusta kan, Ariel? Nasayaat mo at tanapanunot mo ti simurot dito balay ni Alejandro. Makalawasan idinaudi akadwa kayo iti pagadalan. Nasaya ataklat tamat, Madam. Imbagak kan ni Lola Saling. Asumuro takkan kwa na, kalpasan ti klase. Gaputa kailiw kayon. Kan oray da Andrea kan Mark. Kanayon da kayo ako mustaan. Kailiw kumatan da Andrea kan Mark. Kailiw kun amangag ti panagkanta kan panagtukarayo iti gitara. Iso na lang. Tama nga no di akon makasubli iti panagisurok. Gaputad damot ang sakit ko. Ha? Madam? Apa yan? Agsangit ka matan. Di naksangitan, Ariel. Gaputa sa anak pa'y anatay. Madam? Agimbag kayo pa'y? Saan ka di? Maagasan pa iti sakit yo. Juan Barok, ikagumaakdag paimbag. Katno bilang tamapasamak dayta. Agsubli aktumanen iti pagadalan. Tapno adupay dagiti estudyante akas kada kayo ti maisurok nga agbasa. Kan agsurat iti braille. Iso adikan ang liday, Ariel. Sir Alejandro,
Itay pa'y laaboy-buyaan nyo da Madam Socorro kan Ariel. Di yo ka di kayat ti umasidag kadakwada. Madamdaman ton nga sit ka kidamanang. Talaga ka di nga si nagdirik na da Socorro kan Ariel iti tunggal maysa. Ay, wen sir. Agtawon laang idi itiliman ni Ariel. Idi pinadas ko nga enroll iti SPED Center. Kabarbarumot idi nga SPED teacher ni Madam Socorro kadagiti visually impaired. Kat iso tinangisuro kan ni Ariel nga agbasa kan agsurat iti braille. Kastagayam. Wen, kat uray no addan iti regular class ni Ariel, kanayon latama pan iti SPED Center. Uray dagiti kaadalan na visually impaired. Kanayon dalatta iti ayan ni Madam Socorro. Ure no nasaam tinagdalanan na. Nagasat na ti asawak. Gaputan darag ti estudyante na amang ipatpatag kan kuana. Maray, apog. Umadanin ti panagturpos mo iti kolehiyaw. Anya nga iti plano. Ag-review ak adagos, Lola. Kalpasan na, ag-take ak adagos iti board exam. Kan padasag ti ag-apply iti SPED Center. Nasaya at ano kasta. Sapay ko mga rod na makapasa ka adagos, apog. Tapno stable tumutan at ti trabaho. Sapay ko mga rod, Lola. Kayat ko ti mangisuro iti pagadalan nga ayan mi itang ag-practice teaching. Kayat ko atulungan nagiti learners with special needs. Iti kasta, maaddaan damot iti napintas a masakbayan. Pagtuyan na iti agas at umarem, Socorro. Agyamanak iti panangas asikasum kanyak, Alejandro. Pasensya kan no nakadisturbo akon dito'y balay mo. Numabalin agsubli akkuman ijay balay. Masasaya at matlaang no dituyan ti pagnadam. Tawan mo't mga sikasukan ka iti balay mo. Kan may sa awan parikot kanyak no asikasuan ka. Taagasawa tamad. Iso a responsibilidad ko ti mga sikasukan ka itatakasapulam ti tulong. Ay na, nag-sweet kayo matan kan ni Madam, Dok Alejandro. Naimbaglangan, tada kayo ang mga asikaso kan kuana. Makaragsakak ti mga sikasukan ni Madam mo, Ariel. Kayat kong amin nga ipariknakin ko na tinalaos a panagayat ko kas asawa na. Sayang. No si bibiyagla ko mati anak mi. Maragragsakan ko maita. Sigurado ang naragsak ti anak yun, no sa dino man ti ayan na ita. Gaputan na urnos kayon kan ni Madam Socorro. Itay pa'y laakit kitaan ka, Ariel. Umis-isem ka. Anya ka diti is-isemam, apok. Da Madam Socorro kan Sir Alejandro, Lola. May atanak lang amin. Gaputa permi ti panangasikaso ni Sir Kankuana. Talaga akasta ni Dr. Alejandro kadagiti pasyente na. Ay, nangruna itah kan ni Madam Socorro. Gaputa asawa na kat nga raod. Lola, amuyo ka di? Panagrik-nak, no kadwak da Sir kan Madam. Kaslasyak ti anak da. Gaputa nasingpat daw na kanyak. Ay, no amom la kumaapok. Sika talaga ti pudpudno nga anak da Sir Alejandro. Lola, Da? adda ka di bagbagayo? Ay, awan, apok. Awan ti ibagbagak. Alakit din. Umay kan ijay seled ta maturog tan. Masa pakapay nga agreeng inton bigat. Ariel, damag ko kan ni Lola Saling. Anak arwaren ni Madam Socorro ija ospital. Wen, Andrea. Kat agnanad itan, ije balay ti asawa na. Ay, kastagayam. Balay ti asawa na.
No kasta, at dagayam asawa ni madam? Wen nga rod. Awan nga minti na istoryana kada tayo. Adda asawa ni Madam Socorro. May sa doktor. Ket isu ita ti mangas asikaso kan kuana. Kan adda pay anak da. Isu na laan, tanatayan. Ay, sayang. Ariel, mabalin ka diti sumarong ka rin di balay da madam. Ijay tayo nga agdiretso. Apaman na malpas ti klase. Mabalin mat. Makigiddan kayo langan kada kami kan ni Lola intun malam. Tapno masarungkaran yung mat ni Madam. Wan Madam Jenna, Madam Marie, mapanmisarong karan ni Madam Socorro inton malam. Ay, sayang. Gaputasaan kami ang makasurot. Kaya't may mata na makita ni Madam Socorro. Ada nga minaskin nga ramidan mi itiya universidad. Sana bali, Jenna. Mabalinta mo ti sumarong karkan kwa na inton sumarunong aldaw. Kat kadwatan to man ang dagiti talo. Isong apaman amalpas ti klase yo. Orayan nyo ni Lola Saling, ha? Tapno kadwayon to amapan iji balay da madam. Wan Madam Marie, urayin mintulangan ni Lola Saling dito Sped Center. Sa dino ti papanam Alejandro, nakasukat ka man. Mapanakbit gumatang karag iti aga sa kasapulan. Agsubliak matlaadagos. Kasta ka di. Agyaman ako unay iti panangas asikasom kanyak, Alejandro. Kat gapo iti dayta. Kaya't ko nga ibagakan ka anapakawan kan. Kan nakasagana akon amang ipaay iti maikadwa agon daway. Tapno maurnos ti estado ta ka sa agasawa. Agpaiso ka di tinangag ko. Napakawan nakon. Saan nakon akagura? Saanan? Gaputan nakita kan nariknak ti panagbaliw mo. Iso anapakawan kan, Alejandro. Agyaman ak. Tainik kan nak iti maikadwa agon daway. Tapno makabawi akan ka. Kat ikarik. Saan tan nga agsina Apolos. Ken di kan baybayan. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno agimbag ka. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serya tayo italawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rigotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.